أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف، حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Яккхий Аллахо аят чохь боху: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا. Нагахь санна шух цхьаъ дӀакхалхахь, шена ша дӀа а кхалхана бухахь цо зуда бисахь цунна, берах боцуш, берах йолу зуда а йоцуш, берах йолу зуда йисча цунна, цуьнан Ӏиддат шен, цуьнан хьукм ша ду. Амма берах йоцуш, шен хьайба догӀуш зуда цунна буха йисахь, ша дӀа а кхалхана, يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Цо собар дийр ду, зудчо, биъ баттахь 10 дийнахь. Биъ баттахь 10 дийнахь собар дар цуьнан Ӏиддат хир ду. ТӀаккха оцу хен чохь чуьра шен майрачун хӀусам чуьра ара а йийр яц и, юха кечлур яц иза, юха маре а гӀур яц иза. Кечлур яц бохург хӀун ду, хаза хьожа йолу хӀуманаш еттар яц цо, хаза кучамаш юхур яц цо, иштта лелар яц иза. Шен чохь соцур ю и. Маре а гӀур яц иза. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. Амма иза Ӏиддат хан цунна чекхъяьллачул тӀаьхьа, шуна тӀехь цхьа а къа хир дац шуна, зуда шена тӀехӀиттина болу авлияаш буй царна, шуна тӀехь цхьа а къа дац шуна. Иза майра веллачул тӀаьхьа, я майрас и кхузза кхузийтинчул тӀаьхьа, и зуда цунна Ӏиддат дӀадаьллачул тӀаьхьа, шен Вали юха йогӀуш ма ю, и хуьлу цуьнан куьйга кӀелахь хуьлу, цуьнан да валахь, деда валахь, деваша валахь, ваша валахь. Шуна тӀехь къа дац шуна цара шайн догӀмашца шайн мегаш дерг цара дича. И бохург ду. ХӀинццалц цара мегаш хила доцуш долу, Ӏиддат хенан чохь ца мегаш хила доцуш долу хӀуманаша, араяла ца мегаш, кечъяла ца мегаш, иза Ӏиддат дӀадаьллачул тӀаьхьа хӀума дац шуна боху. Кечъяла бохург ду кхузахь, хьо ара а яьлла, ара кечъяла лела бохург дац и. Хьогара ша еха стаг вагӀахь, ша хутӀба йина стаг вагӀахь, оцунна тӀе хӀума йо кечъяла мегаш ду царна. Иза юха цул тӀаьхьа и маре яха, и хан дӀаяьллачул тӀаьхьа иза мегаш ду царна. ШарӀо вай Ӏурфангахь мегаш долчу агӀор цара мегаш дерг цара лелийчхьана, шуна хӀума дац шуна боху, хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, Ӏиддат дӀадаьллачул тӀаьхьа. والله بما تعملون خبير. АллахӀа аша мел деш дерг АллахӀа иза хууш ву. АллахӀа цхьа хӀума къайладоьдуш дац шуна. ТӀехула аша лелош дерг, чухула аша къайладохуш дерг, массо а хӀуманна ша бехабийр болуш ву шуна. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. Шуна тӀехь къа хир дац шуна. Аша ишарехь, шайна и зуда еза хууш. Иза шен Ӏиддатехь йолу зуда, майра вала а велла, Ӏиддат чохь йолчу заман чохь, я кхозлагӀа йитина йолу зуда. Оцу шен Ӏиддат оцу дӀадалале оцу хенан чохь аша цунна ишар йича, хьан Ӏиддат дӀадаьллачул тӀаьхьа хьуна хутӀба тийр яра-кх ас, хьо йоьхур яра-кх ас аьлла, оцунна аша ишар йича шуна тӀехь къа хир дац шуна боху бусалбачу нахе АллахӀа. Амма мегаш доцург хӀун ду? Нийса дӀаалар. Шена еза хаийтар. Соьга йолахь алар. Иза мегар дац цунна Ӏиддат чохь йолуш иза. Цунна ишар ян мегар ду. Масалан, Ӏеламнаха масал дӀадоккху, хьан Ӏиддат, хьо санна ерг-м хьа а югар яра, хьо санна йолу зуда кхаьччунна-м ирс дара. Иштта алар хӀума дац. Амма нийса дӀа ала мегар дац, хьайна еза хаийта мегар дац. Хьо яло валле хаийта мегар дац, хьо цунна хутӀба ян валле хаийта мегар дац. ТӀаккха боху АллахӀа: ولا خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. Я аша дӀа а ца олуш, шайн даг чохь дича а хӀума дац шуна боху. Шайн даг чохь и шайна еза, яла шайн безам буй, и шайн дӀа а ца олуш, даг чохь дича а, иза хӀума дац, хьайна лаьа дӀаэр ду, хьайна лаьа дӀа а ца олуш, Ӏадийр ду. Иза цхьа а хьеста долуш хӀума дац цигахь. Цуьнан Ӏиддат дӀадаьлча аша дӀа ца аларх, хьуна езна аьлла, хьуна цхьа къа хуьлуш дац цунах, иза ду кхузахь лууш дерг. Хьуна яло лиънера аьлла, къа хуьлуш дац цунах. ДӀа ца аьлла, къайладо-кх ахь иза. Амма даг чохь ойланаш йина-кх ахь, езна хьуна, иза къа дац. ТӀаккха боху АллахӀа: علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. АллахӀа шена хаа ма хаьа, аша уьш хьахор буй, и бисина Ӏаш болу зудий, Ӏиддат чохь берш, я йитинарг хуьлийла иза. И шайна чӀогӀа езар бахьана долуш, уьш хьаха ца деш Ӏалур дац шу боху. ХӀокху даг чохь дерг меттахь ара ца долуш ца дуьсу бохург ду иза. Амма иза хӀума дац аша ишарехь ма дина ша. ولكن لا تواعدوهن سرا. Амма къайлахь барт ма белаш. Къайлахь ас хьо ялор ю алий, оцу Ӏиддат чохь йолуш иза. Хьан Ӏиддат дӀа ма даьлла, ас хьо ялор ю хьуна алий, цунна царна цунна дош ло, и барт ма белаш боху, и мегаш дац шуна. ШариӀатехь мегаш, إلا قولا معروفا, мегаш долу дош доцург. Мегаш дерг хӀун ду, вай ма аллара, ишар яр доцург. Оцу агӀор бен. ТӀаккха юха боху АллахӀа: ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. Аша Ӏакъд, никахь ма дойла аша цаьрца царна шен Ӏиддат чохь йолуш, цуьнан Ӏиддат дӀадаллалц. ТӀаккха: واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. АллахӀа хаьа шуна хоийла, АллахӀа шу дегнаш чохь дерг хууш ву шуна. Аша даггахь дича дерш, Аша дагахь еш йолу ойланаш. Аша гучу мегаш, дагахь еш йолу, мегаш йолу ойланаш, мегаш йоцу ойланаш, бакъалла яло гӀертар, ша дика Аллахьа даг чохь аша дага хууш ву шуна боху цунна, ларлолаш. Аллахьи амран, амр догӀа ма делаш. «واعلموا أن الله غفور حليم». Шуна хаийла Аллахьа гечдеш ву шен тоба динчун, шен лайшин, рахьим, къинхетаме ву цара царна. Цо царна, цара къахьарчийча цунна бекхам бан сих ца ло иза. Цул тӀаьхьа боху Аллахьа: «لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة». Шуна къа дац шуна. Нагахь зуда яла а ялийна, цунна царна юкъаметтиг йина а воцуш, цунна махьар аша делла а доцуш, аша цунна махьар билгалдаьккхина а доцуш, аша цул тӀаьхьа, аша йитахьа, шуна тӀехь къа хир дац шуна. Иза бохург ду. Аша оцу заманчохь йитахь шуна къа хир дац шуна, бохург ду цуьнан. Аша зуда ялийна аша. ТӀаккха иза хӀинца аша зуда ялийначул тӀаьхьа юха йитина-кх аша иза. Царна аша Ӏакъд а дина, никахь а дина. ТӀаккха юкъаметтиг йина а дац шу царна, аша царна махьар билгалдаьккхина дац, дӀаделла а дац. Оцу хьолехь аша йитахьа, оцу хьолехь аша йитахьа, оцу зудчунна махьар дала шуна тӀехь дац шуна. И махьар цунна дала тӀехь дац шуна. Шуна билгалдаьккхина дацахь. А цунна дала дезаш дерг хӀун ду? «ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف». متعوهن, церан, царна там хир берг, хӀуъа елла цхьаъ, церан самукъадер дерг, иза яла еза царна. Иза ялар ду шуна царна ваджиб. Шен даьхни мусиӀ, даьхни долчо, шен даьхниг хьаьжжина лур ду цо шорта. Амма къе волчо, шен тароне хьаьжжина лур ду цо. Дика хӀума нахана юкъахьа, дика ду аьлла даьржина долу. Иштта хӀума лур ю-кх аша царна. Дика долчу агӀор, реза хир йолчу агӀор, хьолиг хьаьжжина. «حقا على المحسنين». Мухьсин нахера, церан хьокъехь цецлаьцча хьакъ ду хьуна иза. Мухьсинчу наха луш ду хьуна иза. Дикачу наха луш ду хьуна боху иза. Мухьсин нах бац цара шайн юкъаметтигашкахь шаьш лелош йолу, шаьш лелош долу цхьацца белхашкахь церан хьакъ иштта хуьлу, мухьсин нах иштта хуьлу. Ледар ца хуьлу, осал ца хуьлу. ТӀаккха боху АллахӀа: «وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح». Нагахь санна аша зуда битина-кх, цара царна юкъаметтиг йина а йоцуш, аша никахь дина, яла йина юкъаметтиг йина яц аша, амма аша царна махьар билгалдаьккхина-кх аша царна, оккха лур ду хьуна ша аьлча. И билгал аша даьккхинехь, тӀаккха аша царна дала дезарг хӀун ду, оцу зударшна аша йитинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа. Аша юкъаметтиг йина а йоцуш аша йитахь, аша билгалбаьккхина болу махьар иза аххал, и мах аххал цунна бита безаш бу, аххал цу зудчунна Ӏадбита безаш бу аша. Шу ах бен цуьнга хьаэца йиш яц шу. Ӏелам къовсам цхьаболчу ахь цунна дӀаделлехь аьлла, и махьар ахь цунна дӀаделлехь, тӀаккха аххал хьалур ду цо, амма ахь дӀа ца деллехь, тӀаккха цунна дӀа ца деллехь, тӀаккха цунна я самукъадолу агӀор, цунна там хир болчу агӀор цхьа хӀуъа эцча, цхьа элчанна ваьлла аьлла. Цхьаболчара ахь билгалбаьккхина, иза ах дӀадала дезаш ву аьлла цхьаболчара. Иза герга а хила мега нийсонан. Ахь цунна билгал маца а оккхал де, ахча махьар хӀара ду хьуна, ахь билгал цунна даьккхинехь, ахь цунна юкъаметтиг ца йина, ахь юьтуш елахь иза, и аххал цунна дӀадала дезаш ду. ТӀаккха боху АллахӀа: «إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح». Цхьа хьол дацахь, цу зудчо шена и ца оьшу алахь, иза хьуна цо гечдахь цо. Ахь цунна иза яла а йина, никахь дина, цунна махьар цӀе а тоьхна, ахь цунна хӀара хир ду хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа цунна юкъаметтиг ца йитина, ахь цунна тӀекхойдина а воцуш, цул тӀаьхьа аххал дӀадала деза элира кхо иза. Оцу зудчо шена и ца оьшу алахь, тӀаккха хӀумма ца йилийша вац хьо цунна. Иштта, أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Иштта стага цунна иза билгал болу махьар, оккхал билгал бина цо, цул тӀаьхьа цо Хьан ца оьцу кхин цо, къинтӀера ваьлла ша берг цунна дӀало кхин ша цунна юкъа меттиг ца йинехь. Иза цхьа мегаш долу хӀума иштта ду иза. Оцу хьолашкахь цхьаьна хӀума, вовшийн хӀума тӀехь хир дац. Стага цунна тӀехь, цунна иза, и марш ша билгалдан баьккхина цо, билгал баьккхина болу и марш цунна ша берг битахь, хьа а ца оьцуш. И къинтӀера валахь, зудчун хьакъ ду иза, хьанал ду иза. Иштта зудчо шена догӀург хьа ца эцахь, стагана и ахча хьанал хуьлу. «وأن تعفوا أقرب للتقوى». Амма шу вовшах къинтӀера довлуш, вовшах аша гечдеш хилар, иза Делах кхерарна герга ду хьуна. Зуда елахь, масалан, иштта таро йолуш зуда елахь, цо шен билгал болу махьар хьа а ца оьцуш, цунна Ӏад битахь, иза Делах кхерарна герга ду хьуна. Иштта стаг валахь, ша цунна билгал мах тоьхна, цунна аса даьхнина, аса махьарна, иза цунга хьа а ца оьцуш, шадерг и цунна дитар. Иза цунна гечдара, иза Делах кхерарна герга ду шуна и бахьана. «ولا تنسوا الفضل بينكم». Аша вовшах шайна юкъахь дика дар иза, дита ма диталаш, вовшах дика деш хилалаш, шу шин шу барт ца хилира аьлла, шу гӀуллакх ца хилира аьлла, вовшах ялучу хенахь ахь цунна дика, цунна даьхни луш, цунна махьар луш, цунна совгӀаташ луш, иштта цунна шен йоьдучул майрачунна царна и зуда дика хуьлуш, иштта совгӀаташ луш хилалаш шу цул тӀаьхьа. И ца нисделчу тӀехь вовшах ша аьлла хьайоккхуш иштта ма хила. Цхьа пайда боцуш доцу гӀуллакх леладо цхьацца болу нах. ДӀа а боьлхий, йоӀ, ца нисделчу хенахь, йоӀ цӀенаш боьлхий, оцу шаьш царна мел лелла хӀуманаш цхьа куьг хьоккхий дӀахьо, я и зуда йитинчул тӀаьхьа оцу майрачо ша зудчун мел лелла хӀуманаш цхьа юкъа цхьа пайда боцу хӀуманаш цхьа леладо нах. Иштта хила мегар дац бусалба нах. Ша чӀогӀа хьашт вацахь цу хӀуманна, и хӀума ша къеша вацахь бусалба наха, хаза гӀиллакхаш долуш, комаьрша болуш, доьналла долуш хила безаш бу бусалба нах. «إن الله بما تعملون بصير». Баккъалла АллахӀ аша мел деш дерг АллахӀ ша гуш ву баха. Цундела дика хӀума дар тӀехь, шайн даьхни дӀахьаждар, дика хӀума тӀехь, дика хӀуманаш дар тӀехь къахьоьгуш хила. АллахӀигахь лелаш хӀотта шуна. Бохургду иза. Цул тӀаьхьа Ӏеламнаха оцу тӀера пайданаш хьабаьхна цхьаберш хьалдо вай. Зудчунна Ӏиддат АллахӀа шарӀ дина-кх, цунна майра веллачул тӀаьхьа. Цо хӀун дан дезаш ду? Аша Ӏиддат долчу заман чохь, вай ма-аллара, кечъяларех ларлур генера ю иза. Маре а гӀур яц и шен биъ бутт дӀабаллалц. Биъ бутт 10 де дӀадаллалц. Иза АллахӀа цунна билгалдина шариӀатан хьукам ду иза. ТӀаккха шолгӀаниг, АллахӀа, Дала ца магийна-кх вайна зудчун хутба ян. Иза шен Ӏиддат чохь йолуш. И Ӏиддат дӀадаллалц цунна хутба ян мегар дац. Соьга йолахь аьлла, цунна хутба еш тӀеваха мегар дац, цунна ишар йоцург. Амма ишар йийр ю цо, шена еза хоуьйтур ду цо. Иштта кхозлагӀа йитина зуда, цунна, иштта цунна хьукма иштта ду. Амма дуьххьара, шолгӀа йитина зуда, цунна ваха мегар дац. Цунна Ӏиддат долчу хенахь цунна хутба, хӀума дац, цунна майра дукха хьакъ долуш ву, иза шен зуда юхаяьлла. Цкъа йитча, шозза йитина валахь, кхозлагӀа цо йитина ялахь, тӀаккха уже цунна иза юхаяьлла мегаш яц, цунна хьайна еза хаийта мегар ду, ишар ян мегар ду. Бусалба стагана, кхозлагӀа пайда, бусалба стагана, ийман диллина волу стагана, цунна хаьара, АллахӀна ша гуш вуй, и хууш хилара, оцу хӀумано иза ларвалийта иза. АллахӀах ларлуш хуьлу иза. Ша АллахӀа хӀиттина дозанашел тӀехвала ца везий, ларво и оцу хӀумано, ларлуш хуьлу иза. Цундела стагана массо а хенахь хаа деза, АллахӀна ша гуш вуй, нахах ша хӀума къайлахь, ша нах Ӏехабахь, нахана ша харцдерг дийцарх, шен даг чу хьажа веза, АллахӀ гуш ма ву шена, АллахӀ ма ву шена бекхам бер берг, наха шена хӀума дийр ма ду, цунна хиъначул тӀаьхьа дайла цунна шадерг. Нах резабар ца гӀерта иза. ШалгӀамаш лела ца гӀерта. ТӀаккха боьлху пайда. Нагахь санна цхьаммо зуда йитахь, ша цуьнца юкъаметтиг йина а йоцуш, ша цуьнца марзо эцна а йоцуш, цунна ваджиб хир ду, цо билгалбаьккхина болу ах, махӀар ах дӀадалар. Зудчунна ша лур бу, хӀокхо лур бу аьлла цо билгалбаьккхинехь. Цо билгал ца баьккхинехь, цо зудчунна цхьа там берг дийр ду-кх цо. цунна цхьа лур ю-кх цо хӀуъа елла. Цунна доьгӀна долу дог а меттахӀоттур долуш цхьа жимма. Жимма а цунна цунах. Цунна дог оьцур долуш. ТӀаккха пхоьалгӀа пайда. ХӀокху аяташ гойту вайна, вай тӀетоьтту, хьанна тӀетоьтту вай? Нахана вовшахь цара юкъахь лелош йолу юкъаметтигаш хуьлий, захало хуьлийла, йохк-эцар хуьлий, массо а хӀума гергара нах царна гӀиллакх хилар, шадерг а дика агӀор хилар, дика агӀор, юкъаметтиг дика чӀагӀор, нахана юкъахь хаза ду аьлла долу даьржан чӀагӀор, нехан гӀиллакхехь товш ду аьлла даьржан чӀагӀор леладар, оцу тӀехь лаьтташ хила дезаш ду уьш. Вовшах къинтӀера бовлуш, вовшах гечдеш хила безаш бу уьш шаьш лелош йолу юкъаметтигаш тӀехь. Дакъа лоцу АллахӀа хуьлийтийла вай вовшаха къинтӀера довлуш, вовшах гечдеш, хаза гӀиллакхаш долуш, къонахчун яхь йолуш, сий долуш болчу нехан гӀиллакхаш вайца долуш, ледара хӀуманашех, ледара леларех, осал леларех Дала лардойла вай, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, пайда боцуш, осалх долу хӀума хаза дац. Нахана юкъахь гӀиллакхехь ду-кх, оьзда ду-кх, цӀена ду-кх, хаза ду-кх аьлла даьржина долу хӀуманаш тӀехь латтадойла вай лекха волчу АллахӀа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.